Bonjour, donc on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo sur FL Studio, non pas pour vous faire un tuto sur son utilisation, mais sur son installation. Je rappelle que j'en ai fait un premier, bien sûr par une émulation, hein, puisque FL Studio n'existe toujours pas sur Mac, mais j'avais expliqué comment procéder à l'installation avec WineButler, et il semblerait que bon nombre d'entre vous avaient eu des difficultés au niveau de la reconnaissance de la carte son. C'était toujours indiqué non, donc on pouvait rien faire. Alors, donc, après plusieurs échanges avec des abonnés, il y en a un d'entre eux qui a pu trouver une solution avec. Il a essayé avec l'installation avec WineSkin, qui fonctionne très bien. Donc j'ai voulu l'essayer de mon côté et ça fonctionne également. Donc je vais vous montrer, c'est l'objet de ce tuto, vous montrer comment on procède à l'installation. Alors, dans un premier temps, vous allez sur le site ici wineskin.urgesoft.com, vous téléchargez ici le petit logiciel qui va bien. Ensuite, eh ben, vous l'installez, il sera dans vos applications, vous le lancez. Donc au premier lancement, il va vous indiquer donc la dernière version, vous faites un plus éventuellement pour aller regarder s'il n'y a pas d'autres versions plus récentes. S'il y en a une, bah, vous faites download et install. Voilà. Si vous avez la dernière, donc bah, on laisse comme ça. Et donc maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Donc j'ai téléchargé, hein, comme sur la première fois, l'exécutable de FL Studio 10 en version démo, que j'ai mis sur le bureau. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va créer déjà l'application de façon à ce que FL Studio soit reconnu comme une icône à part entière, une application. Donc vous allez créer ici l'application, vous allez l'appeler comme vous voulez, moi je vais l'appeler FL Studio 10 par exemple. Donc je fais OK. Donc il va me créer l'application. Pour l'instant il n'y a rien dedans, je n'ai rien installé dedans. Donc il mouline un petit peu, il cherche. Voilà. OK. Donc, après quelques petites secondes, on peut ouvrir, alors soit faire OK, il nous montre le chemin là où c'est installé. Moi, je peux cliquer ici pour montrer, justement, accéder directement à mon dossier. Donc ça, pour l'instant, on peut le fermer, on n'en a plus besoin. Donc ça y est, on a notre icône de créer. Au niveau du chemin, c'est directement sur votre user, application, Wineskin, et vous avez votre FL Studio 10, qui l'icône est créée, mais il n'y a rien dedans. Qu'est-ce qu'on va faire? On va double-cliquer dessus. On va pouvoir procéder à l'installation en fait, du programme de plusieurs façons, soit de façon avancée avec plusieurs configurations possibles si toutefois vous avez besoin d'aller dans les bases de registres pour aller importer des patchs ou des regedit ou des choses comme ça, c'est ici que vous pouvez le faire. Là moi je vais vous montrer donc la façon plus simple de procéder. Donc je double-clique, je fais Install Software, je vais choisir, alors soit vous pouvez copier un dossier directement, soit sélectionner votre exécutable, c'est ce que je vais faire, je le sélectionne, où il est donc sur le bureau, et j'ai FL Studio 10, je le choisis, et ça y est, donc il commence à me créer mon application, avec donc l'installation, le setup classique. Voilà, je décoche l'icône et le ASIO for All, on n'en a pas besoin. Ça c'est le chemin par défaut. Le chemin des plugins. Je ne veux pas installer cette petite chose. Ok, installation. Voilà, donc maintenant le petit programme est installé. Next, je décoche Run pour l'instant, j'ai pas envie de le lancer tout de suite. Donc il finit son petit truc. Voilà, il demande donc après ce qu'on veut lancer. Donc vous allez chercher flstudio.exe.
c'est celui-ci qu'on voudra cliquer. C'est-à-dire à chaque fois qu'on va cliquer sur cette icône, sur FL10, c'est fl.exe qui va lancer. Contrairement à avant où on avait sélectionné un exécutable pour l'installation. Donc on fait OK et on quitte. Alors petite chose aussi, vous avez la possibilité à l'installation dans les Advanced, vous avez la possibilité de sélectionner un icône, mais il faut qu'il soit vraiment sur une taille bien précise, c'est un petit peu compliqué. Je vais vous montrer une astuce puisque justement l'abonné avait des difficultés avec ça, il aimerait bien avoir le petit icône qui va bien. Je vais vous montrer ici un site que j'ai trouvé tout à l'heure, qui s'appelle iconearchive.com. Là, vous avez dans le moteur de recherche, vous allez sélectionner par exemple FL Studio. Vous tapez FL Studio, vous cherchez. Il va vous proposer notamment voilà, une icône au format ICO, ICNS ou PNG. Donc vous cliquez dessus. Voilà, il vous propose le téléchargement donc en plusieurs versions. Donc moi ce que j'ai fait, c'est que je l'ai téléchargé en ICO ou en PNG, hein, enfin, peu importe. Donc je l'ai mis sur le bureau. Ici, j'ai un ICO. Alors ici, quand vous double-cliquez sur ICO, vous voyez qu'on a plusieurs tailles en fait, plusieurs sélections, plusieurs choix de taille, hein, qu'on peut aller glisser après directement dans notre fenêtre. Moi, j'ai téléchargé celui en PNG. L'avantage du PNG, c'est que vous avez la transparence. Comme ça, si vous mettez sur le bureau, ben, il y a juste l'icône, on n'a pas de contour blanc. Et donc la petite astuce, c'est vous sélectionnez votre icône, vous faites un clic droit, lire les informations, voilà. Et ici, vous allez prendre votre icône .png, vous faites un clic droit, copier. Vous sélectionnez ici, là il est entouré en bleu, vous sélectionnez votre icône, vous faites un clic droit, vous faites une commande V pour coller. Et là, vous voyez que bah, il met PNG, puis il met rien. C'est que l'image est trop grande. Alors comment faire? Bah, justement, vous double-cliquez ici, et je vais réduire en visuel à peu près, histoire de voir si je suis à peu près sur la bonne taille. Voilà, non. Je vais faire une sélection de mon icône. Je vais faire une commande V pour copier. Et ici, je me replace sur l'icône et je fais une commande. Donc, commande C pour copier et commande V pour coller. Et là, vous voyez que j'arrive à ajuster et à changer ma petite icône. Donc voilà, ça c'était la petite astuce pour avoir votre icône. Après, effectivement, soit vous pouvez l'envoyer vers le bureau si vous le souhaitez. Sinon, au niveau du chemin, je vous remontre où ça se trouve. Vous allez dans le Finder, sur votre user, sur votre nom, double-cliquez sur application, le Wineskin, et là, hop, vous double-cliquez sur FL Studio 10, et il devrait normalement vous lancer le programme correctement. Donc moi j'ai la version démo. Voilà. Donc ça c'est bon. Alors je rappelle, vous allez dans les options, MIDI, audio, et ici, normalement, vous ne devriez plus avoir None, mais vous devriez avoir tous vos cartes son, les primaires, etc. etc. Voilà, bon, bah, j'espère que ce coup-ci, ça fonctionnera hein, pour les abonnés qui ont suivi le premier tuto et que ça ne fonctionnait pas. Donc, normalement, ça devrait fonctionner donc avec Wineskin. Bon, bah, je vous dis à bientôt pour un nouveau tuto et je vous dis à ciao!